Maşallah. Allah razı olsun. Güzel erkek. Kız. Adın ne koydun? Dilerseniz siz koyun. Kulağına okuyun. Daha koymadın mı adını? Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Hayya alas-salati, hayya alas-salah. Hayya alel-felah, hayya alel-felah. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah. Ayşe Betül. Ayşe Betül. Ayşe Betül.